chúng tôi số số đây con cô từng ở khné chả chẳng vừa một chút này cô xa cho thay một đòn thiệt hại chân ta con cô sốt bài đại được tế chả này cô chỉ chật há con cô bà con chỉ sốt bài nhé bà con bàn nơi té chung chung mùi nắng cồng cồng xa chả chẳng muốn nâng bắt đầu mày riết này cô có sốt này nòm khluôn xa chỉ thay này cô mình chung một há này cô đêm sao vết chỉ cô thà tì prám này sẽ là bài thi on trả chiết chả chân ta con nơi chạm đại tế thà cả sắp đá môn lúc cô bán tục ở bài dạy con thơ tục ấy mà nấy bê chọn bài riêng lúc cô ta chạy đại kế chà cách cạp tè mà nấy chà chẳng lời con một thơ còn lại cái cạp tè chứ môi này cô ta còn khá nè chẳng xong con lợt dịp hớ cái cạp tè rồi bỏ con là hai trăm tiếng tốt chứ môi nâng cái cạp còn lại cái cạp tè rồi bỏ này cổ chà còn lại cái cạp tè chỗ kẹt nì chà chẳng vì sạp đà muốn cái dương riêng พักก้นจำนวนตัวสเปียร์ในจำนวนก้นจ้ะวิธีก้นจำนวนตัวสเปียร์ในจำนวนก้นจ้ะก็สามสปรัมปีคนหนึ่งโซนจะใส่สปรัมบุญข้อสามสมุยจะสปรัมคนหนึ่งปรับใบรอยมุยก็มาไพ่ประมุยจะมาไพ่ปรัมคนหนึ่งปีปอนดับมุยข้อบุญปอนปรับปีรอยหกซับคนหนึ่งดับจะโซนปรับบุญจ้ะนี่คือชี้จำนวนไอ้กาแฟจ้ะก็ดับลงไปจนดับไปข้อปีเมินแปมปอนบูนร้อยสามสมุนจนจะสับแปมก็แปมเมินปีปอนแปมปีร้อยไปสับลงไปจนจะสับแปมข้อบูนเมินแปมใบปอนมาไปแปมใบจนสายสับจ้ะจำนวนนี้เป็นคือชี้ประมาณวิธีนะนี่คือชี้ระเบียบเฟอร์จังต้องเข้าต้องออกนี้ติ้งตัวประมาณวิธีนาทีนี้นะจ้ะจังประตอปีนักครูบ้านเฟอร์กงนายกับเตอร์รุยรอนเฮยนักครูโกสมซัวรมลึกเตอร์เมรินจ่าบอยเยอร์คลาคลานั้นบนหนึ่งเหมือนต่อเมรินทำไมจ่าจังโกนในจามเตทาคาปีจับดามบนนั้นลูกครูบุกเรียนโกนต่อจุดหนึ่งแน่จ่าโกนรอติดแมวจ่าจำเตอร์นั้นคือลูกครูบ้านบุกเรียนโกนในจุดหนึ่งวิธีโกนจำนวนตัวเพี้ยนนั้นจำนวนกดจังก็ดังเตะดับใบก้นจำนวนตัวสเปนจำนวนก็ได้บาดจำเตยยังก็เดินได้แข็งจ่ากติเมื่อจ่าจังดับใบก้นจำนวนตัวสเปนจำนวนก็ได้บาดจำเตยคือยังก่อนแต่ก้นโดยวิธีก้นถอดดาบนใต้ก้นเราจำแท้เราได้จำนวนตัวสเปนนะสมโตนะจำนวนจัดเนื้อพอใจจ่าจังไงนี่ยังเติบโตจำนวนไม่จำนวนเด็กกูต้องออกคดีปัจจัยบนหนึ่งมันโตในกลุ่มเบียนจ้ะเราบาเลงมวยเราไปบางไฮจะดาโกต่างคดีจ้ะเช่นคนเมื่อเราบาเลงนั้นคือตัวที่มวยดับปีจอยแปมปีวิจิจำนวนในแดจ้ะจำนวนตัวสุพีมันนี่จ้ะหายตัวที่ปีแปมบุญจอยแปมก็จีจำนวนตัวตัวสุพีดึกคดีจ้ะจังตาโกนไอ้ดังเตะแทนในกลุ่มดังบังเรียนเอาไว้ดาวต่างคดีในทางไหนดีจ้ะจ้าจำเตือนนะคือเนี่ยครูน้องบองเรียนวิธีก้นจำนวนตัวสเพียดังจำนวนตัวสเพียดาวก้นแตงอ๊ะแตงอ๊ะคณีจ้าจังบนหนึ่งยังโจคลำซาไม่เรียนยังหมออ่านจำนวนเชิงจำบนเนี่ยครูแตงอ๊ะเดี๋ยวสินนะจ้าเกณฑ์วิชีมัดตุ่มปอตีหกสบูนเพย์ซิตี้โฟร์ไม่เรียนติดดับเลสันเทนวิธีก้นจำนวนตัวสเพียDecimal multiplication ปีกาก้นจำนวนตัวสเพียนั้งจำนวนตัวสเพียจ้ะ multiplying decimals by decimals จ้ะจังพอต่อไปโกดบานอันจำนวนเจอริฮะไอในครูคอมเมนต์ที่อุติฮอดับใบบางฮันจะละโกดต่างออกเรียนนะจ้ะจ้ะต่อมาเมื่อุติฮอโจกระเนียพอก้นแข็งกร่าวจีนในกูมีนระบาเลดับปีจอดแปมปีก้นแปมบุญจอดแปมตาวิสมาบุญแมนจ่านี่คือชีพประมาณวิธีนะตีมวยก็เยอะจ่าเซตัวก้นตีมวยหนึ่งตัวก้นตีปีจังแมวจ่าให้ตัวก้นตีมวยบ่อยยังกูมีนภายในตัวสเพียมุขตรงตัวก้นตีปีเด็กนี้มีภายในตัวสเพียมุขตรงใดจ่าจังประตอไปเยอะทัวกาก้นรุ่ยแมวจ่าเคยทายยังตัวบ้านแต่พอปนีนะคือเหมือนรอยแบบไพ่หกสแปมจ้ะจังตายังเท่าไหร่
tập đăng thái dương cho nơi cả lại nè đã chấm nó cho nơi cả lại nè chân con một mơ này tôi sẽ hiện là tua con ti môi nâng này tôi sẽ hiện là tua con ti pì chân này tôi sẽ hiện là tua con ti môi miền tống này tôi sẽ hiện là tua con ti pì miền mũi tống chân là bay đã chấm nó cho bán cứ dương do chấm luôn tống nè này cô phải chạy nè chấm luôn tống mà men chấm luôn lệch nè do chấm luôn tống này này tôi sẽ hiện đằng pì nâng bốc bàn cho kia chân ở đây ban mặc tống bộ mặc tống với tới chỉ pì tống chân dương tơ mà cho nó pha chạy chúng tôi nè pha con bao giờ thứ pì tục này nè rồi pì làm được phế muối pì hai dương đã chấm nội chọi màu đi cứ chia được biết cho nó chấm lại trẻ mũi tiền này vị thị con chấm nôn tu sấp hiện năng chấm nôn tu sấp hiện năng cứ dương có miến biết phơi tam tập rống tập hiện này trẻ nên nè tập rống tập hiện cứ đầm bốn cứ dương sẽ đọc pi cho làm pi con nâng làm bốn cho làm chả chân chấm đốn tuấn phiền này nhưng mà ta này tuấn phiền với chỉ tung anh kia con chỉ tung phiền đó mình đấy chả chân chỉ tung phiền đó nâng pi dương sẽ được chỉ được phiền bán phiền bài viết mà được đọc đài này chả chân khang bông có phiền bài mà đọc khang cái đó có phiền bài mà đọc chân này cứ chỗ vị thi côn bảo phiền đang bảo phiền chả chân vị thi côn bảo phiền đang bảo phiền cứ dương con tài yộc phiền yộc khang lớ côn bằng châu kia hai phía bài hàng cao của mình cho thì đại máu cứ dương từ tu ban là tập hòa này chân mà rồi mà phải làm pi con nâng cao sập ram dương tu ban là tập hòa mà mớn pi pon học sập ram trả đọc con thằng đọc bán mười rồi trả chân nó pe nếu phía bài mà rồi phía bài mà rồi nó pe để dương bầm lại vía tới chia chấm luôn tu sập hiệu bánh ban này thế vía miên này trả này tu sập hiệu cứ pi tổng cứ này cứ tổng phía phía rồi trả chân cứ dương bán mà rồi mà thấy cho học sập tràm nè tại sao vì phía bài mà rồi ban đây thằng coi có bị tung trơn nắng tung phía rồi chả chẳng cứ đôi khi ta nắng vì thi côn thòm đà đài mà rồi mà thấy cho học sập tràm chẳng được ní đọc pi cho tràm pi con nắng tràm buồn cho tràm mà nắng mà rồi mà thấy cho học sập tràm chả to pi này của bạn bây giờ u ti học được mất này của con biên chia phần nhát đầm bài câu từ học này nghe xua cho chăm nó về đầy dương từ phớ phần mày vì thi côn chấm nôn tu sập hết đang chấm nôn tu sập hết chả phải nhận đã bay con chấm nôn tuấn phiệt đang chấm nôn tuấn phiệt trở với bà ma bị thí đôi con chấm nôn cột nâng chấm nôn cột rồi rob lê cào cho đã bay cho nữ phò cồn chả đôi này khu bạn bây giờ cồn bạn mình nhận chứng chả chứng bắt đầu pin này khu bây giờ ủi hò hái này khu có miến chia pin cần lử đã bay ao cồn ở cái liên can tại vô làm sao mới liên can tại chả là chả chả chẳng ta cô tự ăn mà ăn bây giờ bịa cho mùi đã cô tự ăn nè bịa còn lử muối còn nè bịa chỉ niệm đom ná phơi áo chầm ran cá lở ô thì họ ca côn chầm nôn tu sấp hiện nắng chầm nôn tu sấp hiện bị chầm nôn nè bịa chỉ niệm pro man đai rọc khởi ô thì họ đập chật pí chia chầm nôn pha côn lấy pram chật muối nắng bị côn nắng bị chả bảy chấm nuôn tu sấp hiện thẹn bị chỉ niệm chia chấm nuôn đại miến chọi ưu thế hó môi chật prám côn nằng pi chật bấy chia vị thi côn chấm nuôn tu sấp hiện bốn này thẹn bị chỉ niệm bái sằng cát cồng ưu thế hó bấy chật làm pi chia chấm nuôn tu sấp hiện hai lê làm pi chia này tu sấp hiện prám tùng thế bị chỉ niệm chơ khăn tổ tưng tôi rử thống clay rử vén tu lệ ưu thì hó ca côn chấm nôn tu sấp hiện đẹp này tu sấp hiện miền lệ mùi tùng trà trong một tập pin sáng xa bị cần lừa rối này cô có miền chỉ làm hạt là vót trà chôn tại đó cô được ăn hết nhé chân dương một mớ đặc biệt phơi làm hạt là vót tại ngọn kia trà lùm hạt and what kết nề có sôn chạy bàm pí con nâng sôn chạy bàm khó buôn chạy bàm mối con nâng môi chạy bàm pí có đọc bàm chạy bàm mối con nâng bay chạy bàm pí khó mà phải buôn chạy bàm bay con nâng đọc pí chạy bàm buôn chàng chắc con đọc mơ đọc biệt phơ tương ọc này nè chắc này khu dụ xê chia bàm mà bị thi rủi hơi nè nơi tự dưng kết nề tì chàng ta chẳng pram con làm pí sam sập pram sập lệ pram
tra tục bấy pram còn đường sôn sôn trà sôn bột chúng mình đường tra tục bấy bạn bầy trà tổng mấy chân cún trà tua thì pí trà sôn cùng làm pí sôn sôn còn đường sôn sôn trà trắng còn đằng hai tắc nông rồi mày thì con cứ mày thì bột đằng nông nè chân lại nít chân tứ đạn rồi mày thì bột trà pram ăn mày bột cái dân tụm lẹ trò chà bầy bột đường sôn cứ smá bầy chà sôn cứ tùm lẹn cho chà chân con mờ này đập bầy cạp xong tốt này đập bầy đại chúng nó chót nứ pha cồn cứ dư ta đập bầy này từ hiện là tua con tàng pi hàng lời nhá chà chà anh miên muối anh miên muối bột cho cái cứ bị tùng nhưng rồi máu muối pi chà chân dương chót nứ rồi lại lại nè chà chân chấm lại bao biết cứ khơi sôn cho xám sang spam chào mở sọ kho bắt đầu nè chẳng cứ được khi đá cứ dương do pram pi mà con nắng pram muối chẳng pram pi con nắng pram muối với cái sai sập pi chẳng dương số xây lịch pi ta tục bốn chà pram pi con nắng bốn mà phai pram bảy pram mà phai pram bảy bông chùm mình ta tục bốn thiết biết sam sập pi nè chà bắt đầu mà tiếp cứ dương con lịch muối bắt đầu chà muối pram muối đó pram muối mùi buồn đón buồn chà dạng bột với máu pi dạng mình để bột với dương tùm đặt cho thòm đá chà pi bột ra muối khớn làm bay bay bột buồn khớn làm pi chà và tổng mấy dương mơ lịch nìa chà chúng ta chọn đồng bay chọn việc bán cứ gần đi cái là quyền mặt tống phần tố nét cái là mặt tống anh này cứ coi chạy tống cứ bán tì tùng chà à sao cố pram pi pram mùi đó sai sập pi chà xê lịch pi tra tục buồn pram pi pram đón sam sập pram bông chùm mừng tra tục buồn tiết sam sắp pram buồn chà xê lịch pram buồn tra tục bầy chà pram xong tôi nè, pram pi bằng đó, pram pi bộ đường tràn tục bay tiết bàn đọc chà, tập máu cứ con lịch bay bằng đó, chà, bay pram mũi đó, cứ đọc pram bay chân, bay lại pram bay tràn tục mùi bay pram đó là pram, đọc pram bộ cho mũi đường tràn tục mùi tiết đọc pram mùi bay lại pram mũi, tràn tục mùi bay bằng đó, bay, bay bộ mùi tràn tục mùi cứ buồn chà chắc dựng bột quy bật chỗ kia mày áo chà pí đập làm pí tra tục muối chà muối bông sốn muối muối bột đập làm muối làm pí chà muối bột đập bún làm chà chắc như mới này tôi sẽ hiện tìm tông tìm bột mềm muối tông tìm pí mềm muối trắng dự bán trai của biên nơi chậm lái cứ bị tung này nè muối pì chà nó trong cái đó là khô ta làm buôn con đang làm bấy chất chất sắp pì chẳng được xe lệch pì tra tốt làm pì làm buôn buôn đón xam sắp làm bùi xam sắp làm bùi đang làm pì vía sai sắp bầy xe lệch bấy tra tốt buôn chà, pram buôn pi đón đập pram bầy chỉ muốn đường tra tục buôn tiến cứ mà thấy pi chà, pi pram bầy đón đập pram muối xe lệ pram muối tra tục muối pi buôn đón pram bầy bông mặt đường tra tục muối là chia pram buôn chà, pi đón buôn chà chân lệ mùi chết đầy dựa toàn con lệ mùi chà chà mùi phạm bầy đón phạm bầy mùi buồn đón buồn mùi bị đón bì chà tấm mấy dựng bột quý chà bì thùm lẹn chó phạm buồn chà bầy bột phạm mùi phạm buồn pi bột đập buồn đập muối bột đập bầy tiết
là chị đáp phần buồn chứ gì sẽ lấy phần buồn tra tục mùi trả trong mùi bột pí bảy bảy bột buồn phần pí bột buồn tập mùi nè chương số sẽ lấy mùi tra tục mùi trả mùi bột pí cứ bảy trả trong cho nó chót mùi pí mùi pí trả nữa cứ chia và tập viên đại khu ban thời ca kể rằng đi luyện món cứ chậm lại và viết khơi bình lần chân mình đang đại khu ban tập côn thá vị thi côn chậm nôn tuốt phiền chậm nôn tuốt phiền cứ riêng ai côn tam tập vòng một phiền ba rồi này chả chân đại khu đang một hai côn bằng to chung môi đang tập vòng một phiền một đòn này chả tỏ cho mà mơ tập vòng một phiền tặng ngọt cái này đấy chả có xôn cho trầm pí côn nắng xôn cho trầm mà chà chẳng dơ ngàn lý cư này tụ tập hiện miền mặt tống miền mặt tống chứ bài này thà vì chỉ tống phía đọc chẳng phía bài mới có đọc được cái này chẳng dừng xây bàn phần năm pi lợi đọc con pram lỡ lợi đọc xong tốt là pram lợi đọc chà chẳng xa nắng chà chẳng dọc phía dọc con phía dọc phía bài con phía bài chẳng pram xong tốt pram pi còn đứng pram án sam sập pram chà sam sập pram phía bài vía còn chụp cái tập án mùi rồi chà chẳng còn đang há cứ và phía bài vía mà rồi bạn nên thà giờ bấm like để chia chấm luôn tụt phía nơi khang cầu có biết miến biệt tổ khang cầu chơi nè chẳng dừng thử time zone hay chơi áo chạy chạy sao chạy bàm chạy này cứ chậm lại có chạy chạy bập hiện tỏ ở lời dưới cho khó buôn chạy bàm muối con áo muối chạy bàm phí mà chạy đi khuyên này cứ phần này tụ tập hiện viên điên mà có tông hiện đọc chẳng bàn sai chạy bàm muối đọc con nắng tập làm pí rồi đọc trả chân và tập mấy cái dân con bị dọc cho khi tới cứ bán làm bay đó tay sẽ pí trả chân anh đi con cho khi ta bán mùi rồi cái hiệu xe bán chắc đau vậy kì khăn cao viêm rồi chắc bán đi tham viêm viêm này tôi sẽ hiện biết tổng chắc nhưng rộp máu muối bì cố đập bàm chất bàm muối con áo bay chất bàm pí mà rồi hạ sắp ra muối lợi đắp xong sắp ra phí lợi đắp mà ram bón ram phí rồi chất sắp phí lợi quỳ rồi chà chẳng phần này tụt phía chẳng lại bảo biết cơ mình bị tổn được cái này chà nhìn máu muối phì nè chọt nâng trong cái đó là khó hấp hay bốn chọt làm bấy con áo tập phí chọt làm bốn chẳng này có thay từ phía mình một cái tông đá chứ nhiều sẽ bán pi rói chả pi rói sai sẽ bay lượt đáp con áo ấy mà rồi mà phải làm bốn lượt đáp chả chẳng được ông thì cũng ai chả lắm nó bây giờ từ xe tôi chỉ một phía cứ cả lại phía dâu bây giờ ở bên cho chị đấy nè ủa dân tôi xe bây giờ tôi bắt đầu một phía
Chà chắc bán bay mớn mà bón làm buôn rối ca dập bí lơ mười rối chẳng chụm lại chẳng cái dứ chẳng chẳng rộp mắt đi phía bàn mười rối tùng bây giờ này tôi sẽ phép miên trong cái tùng phía rồi chẳng muối bì chà chân này không bàn thơ tam tùng một lúc hệ rồi rồi hỡi chà chắc vào tập bì giờ bà sẵn sàng làm hát ạ nó vào rồi mọc nè nè kêu có miên làm hát bổng trong chân này đang muối tập bày chọn xu tập căn cô thì ở kia tay cô ạ lại bàn ẩn chà chắc như mơ làm hát bổng trong chân này đang nè làm hát bổng trong chân này đang ta ca côn chồng nôn tụt phía nâng chồng nôn tụt phía dừng ai phớ ban bòn man tùm rồng chân ta là dạ ưu tì ho hai nâng lũng hát ăn vọt ta côn ai đăng tế thai dừng ai phớ vì thế côn chồng nôn tụt phía nâng chồng nôn tụt phía ban bòn man tùm rồng chả chân chồng lại bòn đặc lúc mình bì cứ có bì tùm rồng khó bay tùm rồng chứ côn cận tịnh mơ tùm điên hai mấy ngày ta chả mắt hát phớ ban man tùm rồng chà chẳng chồng lại bọn này cứ chồng nuốn chà ca con tìm nuốn tụ tập hiện chồng nuốn tụ tập hiện cái dưỡng thơ bán pi tìm rồng chà pi tìm rồng miền anh khá cứ ca con thọ mặt đá nắng ca con tam tìm rồng tập hiện chà chẳng chỉ trong cái đó này cứ có miền cái cảm tên là bay tục oi dưỡng từ con khi thơ có mọi phần mê đến chà chà chẳng cái cảm tên cho bọn pin bật ọp chúng tôi nói cho bằng bánh lê nóng và ọc hàng cao chả có đọc bấy cho chạm con đang sang sắp chạm chả chẳng dương biên và ọc bì chẳng lại nó cứ dương là một bánh mèo chả khó học sắp buôn cho chạm sắp chạm con đang rồi há có ha sắp môi cho bấy con đang bay cho chạm khó đập ra mũi cho chết sập ram bay con nó đập ra mũi cho chết ram pì cha chẳng con với cả bóng pin lòng bọc bắp bùn mảnh như ba riêng hai giờ pì chầm nuốn chầm tuấn đấy cả con chỉ muốn tu sửa hết tam đường lòng bọc hiện cha chân này không có đau tim mình chọc hay đá cả bằng việc ngay nè bên tai môn là mình chọc này không có miền và làm nhạc lạc lan đấy chân dân cả chủng ngữ covid cọ toàn bán chả bên trọng là lại đá cứ bên miền ca chlong ca lăng tơ ca lăng tơ chân dương từ ở khánh nghĩa cọc bay phớ anh nam ai club đang đặt bàn nhựt nhóp pe trên tân nam bọc má tới chả pe má rư có miền à col chỉ che lưng lái ca pia chả nam ai từ ở khánh rư có bảo ai con mình chăm ai tết mà trên tân nam thế nè cứ dương nơi tại khánh nghĩa bàn hời chả chân này có sôm ở con sôm chuẩn bị lìa.